Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually. In the name of Jesus, peace be with you. In the name of Jesus. Amen, amen, amen. Jesuh Khrih min in thluachuahnak a thar in kan pek ṭhan hna. Chawva lei thluachuah, thinlung ca thluachuah, taksa ca thluachuah, thlarau lei in thluachuah a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Jesuh Khrih nih daihnak a kan chiahtakmi amah daihnak a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong damnak kong part li Healing School chimnak caan ṭha, phuannak caan ṭha a kan pek ṭhan caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi kan nih Canada ram in Saturday zanlei nazi 2 le minute 20 a rak tling ṭhuahmah. September ni 14 thlacheu kan rak pha cuahmah cang. Kan Pathian a ṭha tuk hringhran. A min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei i damnak kong part 4 kan rak continue dingmi hi Jesus heal them all kan ti. Kan rak chim ciami part 1, part 2, part 3 ah khan van kir ṭhan ning law oxygen hi Pathian nih hi vawlei ah an herh la ti caah a kan chiahpiak cia cang. Kan ei kan din ding vialte kha aa ser dih, an rawl a ṭam te la titi, rawl an ti ha te la titi a kan serpiak dih, kan dawp ding oxygen tiang an ti. Cun atu khamh an hauh te la ti caah khamhnak kha a rak kan chiahpiak cia cang. Cu bantuk bak cun an zaw te la, chimh an ngai lo i an zaw te la, nawl an ngai lo i an zaw te la ti, an zaw te la ti a theih caah damnak hi a rak kan chiahpiak cang ti kha part 1, part 2 ah kan rak chim. Part 3 a hnu bik ka rak chimmi ah khan zeitindah cu a dam lomi hna nih damnak an lak, damnak a kan chiahpiakmi cu zeitindah kan lak, khamhnak a kan chiahpiak cangmi kha zeitindah kan lak, oxygen a kan chiah piakmi kha zeitindah kan dawp, tirawl a kan pek ciami kha zeitindah kan lak, ti a um ciami kha paih ah kan kal i kan on i kan din ko ti, electric a rak ra ciami kha plug kan on i ceunak kan hman ko ti. Kha bantuk bak khan healing kan timi damnak hi kan Pathian nih i lak te hna seh tiah hin hi vawlei hin a kan chiahpiak cang timi kha zeitindah a zawmi hna nih Jesuh sin damnak an lak, Pathian sin in zeitindah damnak an lak, zultu pawl sin in zeitindah damnak an lak, zeitindah an dam. A tawinak chim ahcun ngaihthiamnak hna zong kha na lak, nawl ngeihnak in na lak. Cucaah damnak kan timi healing hi action dih si. A camhpiaktu zongah, a tuahtu pa zongah, evangelist caah, pastor caah, nu le pa nih fale an dam lo tikah action lawng te action hnu i a tlingmi si. A zawmi hna zong nih damnak kha an lak sawsawh lo um ciami kha an dir, an tho, an kal, an tuah. Cuticun damnak kha na lak. Cucaah healing kan timi a muru taktak a um ciami hi kan lak khawhnak dingah, kan pek khawhnak hnga dingah chim a hau, tuah a hau, action a hau. Action lo in ngahmi a si lo ti kha part 1, part 2, part 3 kan chim te. Cun atu hi part 4 hi Jesus heal them all. Jesuh nih a damter dih hna. Ka zawn hin Matthai ngan pali 23 le 24 kan hruaitu Ek lamkaltu 10 38. Cun Johan a ngan 5 a hme 30 le Johan a ngan 15 a hme 5. Mah hi pali hi tuzan lei part 4 kan hruaitu dingah Matthai ngan 4 23 le 24 hi zawtnak fahnak le harnak a phunphun te a ingmi hna kha an ratpi hna i Jesuh nih cun a rak damter dih hna. Jesuh hmaiah zei bantuk zawtnak, zei bantuk damlonak, zei bantuk problem hmanh kha a ka hram a rami cu a lawng in a kirter hna lo ti kha Matthai 4 23 le 24 nih a kan cawnpiak. Mental lei, thluak lei, mit lei, hna lei, holh kho lomi, taksa dam lomi, ruh, tit, thisen te, kutzeng, kezeng, cun takpharnak, thinghmui pawl kha vialte kha a ke hram an ratpi hna i a damter dih hna te kha. Cucaah ka Laimi hawile hna, Pathian mi, Pathian fale hna, zei can dah na zawt cang? Atu hi nikhat zong na zaw men la, tu hi nithum zong, zarhkhat zong, maybe thlakhat zong a zawmi na si kho men. A kum zong a zawmi na si kho men. Ziaruang na zawtnak he tu tiang na um peng, na miss mi um, na tlolh mi um. Pathian nih dam dih hna seh ti kan duh. Jesuh nih damnak pek dih a kan duh. Pathian nih damnak pek dih a kan duh. Bia na zawt peng. Patri ka chim cing kha na pastor pa na ngai thiam lo. Evangelist pa na huat peng. Na boyfriend, ex-boyfriend kha na huat peng. Na ex-girlfriend cungah lungfahnak na nei peng, na ngaithiam kho lo. Kha. Patri ngaihthiamnak kong a chim cang. Ngaihthiamnak in damnak a lak khawh si. Nawl ngeihnak in damnak a lak khawh si. Nawl na ngai lo. Na duh duh na ei, na duh caan caan rawl na ei. Zan pakua rawl na ei. Na paw khim i na hna ngam in na it colh. Na it tikah na rawl eimi kha na pawpi seh nih a rial ti lo i takhan na it. Kha pawl kha an hnawm tam a zawtnak chuahpi. Kha nawl ngeih lo, duh caan paoh i rawl ei sikan neih lo. Ya zawtnak na ngah la lo, ya na dam khawh la lo. Chimh na ngai lo cu te, nawl na ngai lo cu te. Te nawl ngam nawl ngai lomi lei pakhat ah crusade nan nei, evangelist te nih hmai rak rau thlang chap ne la ti. Na nih sawh hna zei na rel hna na kal duh lo. Na zaw peng ko la kha ta khan. Nawl ngeih lo, chim ngeih lo, mi ngeih thiam khawh lo. Kha zawt pengnak. Sikan neih lo, duh tik caan paoh i rawl ei, duhmi paoh ei. Ya voksa thau lawng te cun ei na zawt la lo cu, right? Kha sikan neih lo, nawl ngeih lo, chimh ngeih lo, duh paoh nun ahcun na zaw peng ko la, zawtnak na ngah lengmang ko la. Nu pawl hna, Pathian nih an sernak hna na principle kha chun he zan he rian ṭuan mi na si lo. Thil bok rian ṭuan ding i sermi nu na si lo. Ya zawtnak na ngah la lo, ya na ruh fah la lo, ya na thahri na fah la lo. Thil bok rian ṭuan ding mi na si lo. Chimh ngaih lo, mah sining i theih lo si cu. Kha Jesuh nih a damter dih hna. Ya kan nih kan dam khawh lo lai mi hna. Te atu hi ka chim lengmang ka nolh rih lai. Kum 14 kum 15 ka rak pha cang, ka zaw bal lo. Rawl ka ei tikah sikan ka nei. Caan sikan ka nei. Breakfast ṭha tein ka ei, chuncaw ṭha tein ka ei. Pathum le pali hrawng ah a si khawh ahcun zan riah ka ei khan ka ei ti lo, ti ka din le ti in kai thenh. Rawl ei mi kha duh paoh sa thau thau ka ei lo. Kha cu tikah ngandamnak Pathian nih a kan chiahpiakmi hi nawl ngeihnak in i lak si i chimh ngeihnak in a lak si i sikan neihnak in a lak si i thlacam hau loin ngandam tein hi vawlei ah hin nun khawh si, zeicahtiah damnak hi kaan um cang, vawlei ah kan chiahpiak cang. Kha cucaah ka zawn ah tuzan le ka hruaitu tikah, excuse me, Matthai ngan 4 23 24, Jesuh nih a damter dih hna. A zaw lo kan um lo, kan zaw dih. Kha dam na duh maw? Number 1 na tlolh, number 2 na tlolh, number 3 na tuah. 1 le 2 na tlolh i 3 na tuah tikah damnak na hmu kho lo. Na tlolhmi um. Cucu cu tuzan lei part 4 kan zoh dingmi ah zeidah na tuah awk si? Dam lomi nih zeitin dah damnak nai lak ṭhan lai? Jesuh na damter dih hna. A tuahtu pa nih na tlolhmi um. Thla na camh tikah na tlolhmi um. Nulepa nih nan fale an zawt tikah zeidah nan tuah awk a si ka hin Jesuh nih a tuahmi pawl kan zoh lai. A zawmi pawl nih khan zeitindah Jesuh nih thla camh hna, zeitindah an um le an tuah ve. An pahnih bak in an action. Jesuh zong action i a dam dihmi hna zong an action ve. Cucu kan tlolhmi Laimi nih tam tuk. Cucu kan zoh hna lai i atu hi Bible hi ka ruahnak ah 27 or 28 30 deng Jesuh nih action nak le a zawmi an action nak kha kan zoh hna lai. Ka ruahnak ah nazi pakhat le minute na nazi pakhat le cheu hlan hrawng ah dih khawh kai zuam lai. Atu hi part 4 si, part 5 ready cang. Part 6 le part 7 tiang hi ka kal te la. A tlawm bik part 7 tiang ka kal te la i part riat hi ending ka rak kuat tuah khawh men. I rak dawi peng rak zuam. YouTube ah zoh ṭhan na duh ahcun Chin Hill Sound Ministry of Canada timi kha YouTube ah van tap law ka khan video atu 60 70 80 deng video kan chiah cang. Hla he bia he ka khan um la ti zong kha thawng ka van in thanh. Okay, a pahnihnak ah ek lamkaltu pahra 38 ah hin zeitindah Jesuh nih mizaw kha a damter dih hna, zeitindah miracle kha tuah ti ai fiang mi cu how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. He went about doing good and healing ti. Hi ka zawn hin Jesuh nih healing damnak a tuah tikah thil ṭha a tuah hlan ah a fiangmi cu tipil a in bakin Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a co. Jesus ministry khan tampi ka chim cang. Jesus nih zeitindah a ministry kha beginning kha a ot. A fiangmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak he bak a tuah i Pa nih a thlahmi si caah Pa nih a thlahmi si caah authority full bak in a pek. Pa pek a pa Pathian na pekmi full authority bak he cun a kal i zeitindah mizaw kha damter dih hnga ti ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak in tipil a in in Thiang Thlarau kha ṭhuro bantuk a rak fu cu bak cun cu Thiang Thlarau he cun rawl ulhnak ah a kal i cuticun teaching preaching a tuah i doing good and healing kha a hnu bik ah a tuahmi kha a si. Cucaah i palh hna hlah sih, Pathian rian ka ṭuan timi hna, you need the Holy Spirit. You need the power. Ya mizaw cungah kut na chuan an dam lo, power na nei lo, Thiang Thlarau na co lo, na khamh conak, na khamh conak menmen in na tipil innak men men in Pathian rian na ṭuan takhan nga lo. Jesuh in 40 bak Thiang Thlarau aan neih khawh bang rawl ul kha. Cucaah a tuahtu hna nih khan thla kan camhpiak tik hna kan fale mizaw crusade kan tuah si tikah rawl hna kan rak ulh hau hi rawl ulmi kan si hau hi. Nang te rawl nul maw ka ti lo ya. Lots of fasting. Cucaah ka zawn ah na fiangmi cu Jesuh nih zeitindah mi a damter hna? The Holy Spirit and with power ti. Thiang Thlarau le ṭhawnnak ai khat ko. Thiang Thlarau kong ah part 1 in I think part 9 maw ka chim part 10. Thiang Thlarau kha part 8 tiang hrawng ka chim rua ti. 12 hour hrawng ka chim Thiang Thlarau kha zeitindah a min a langh dan le rian ṭuan dan khi te Jesuh cung a rat bak khan ṭhawnnak he an kal colh. Part 6 ah hin part 5 silo part 6 ah ka rak peh dingmi cu Jesuh nih a thlah hna. Mizei pawl zultu 72 plus 11 and Paul te 80 kha Jesuh nih a thlah hna ah khan authority bak kha a pek ve hna i ka pa nih a ka thlah bantuk kei zong nih kan thlah ve hna ti Thiang Thlarau ko co ko ti Thiang Thlarau bak kha pek hna. A thih lai te a ti ṭhanmi cu Jerusalem khua rak chuah tak lo, ṭhawnnak rak hngak u, Thiang Thlarau rak hngak u ti hna kha. Cucaah Pathian rian kan ṭuan tikah ministry kan dir ah siseh, chat in siseh, evangelist in siseh, kan tuah ding Pathian he rian ka ṭuan cang lai. His business ministry kan peh la kan ti ahcun Thiang Thlarau kan co i rawl ulhnak ah kan luh kan kal i hi Pathian bia he kan study cun preaching zong kan tuah hau, teaching zong kan tuah hau, mi zong kan bawmh hna hau. Cu hnu a hnu bik ah healing timi hi a hnu bik i a zulhmi si. Mi tampi cu healing kan zuan hnawh colh, thlacam piak mi damter kha si lo. Jesuh nih zeitik hmanh ah healing a tuah hmasat lo. rawl a ul ta, Thiang Thlarau a co ta, teaching a tuah ta, preaching a tuah ta, a pa sinah tlang cungah mah te lawng va kai, a pa he bia an vai ro i bia a va la le cu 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 preaching teaching a tuah. Jesuh ministry a tampi ka chim cang. Cucaah Jesuh nih a damter dih hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak he kal, Thiang Thlarau he a kal, ṭhawnnak he a kal. Cu ruangah mi kha tampi a damter dih khawhnak hna kha si ti kha tuzan le kan hruaiter ding ah ti. Cun Johan a ngan Johan a ngan panga a hme sawm thum ah khan I cannot do nothing by myself ti Jesuh nih. Cucu cu ka zawn ah van fiang taktak mi. Jesuh nih keimah lawng nih ka tuah kho bak lo ti. Ahodah ka herh? Zei lo in ka tuah kho lo ti kha chim lo nain a fiangmi cu Jesuh a ministry a tli tikah healing a tuah tikah preaching teaching a tuah tikah senno a tuah tik hna a fiangmi cu Thiang Thlarau lo in hihi hi ṭhawnnak hi ka kalpi kho lo ti ka chim duhmi. Cun khattelei in chim ahcun atu a thi cang caah a ministry kan peh tikah nangmah le keimah lo in ka tuah kho lo ti fiang. A chim duhmi cu Thiang Thlarau lo in ministry kal kho lo. Cun minung taksa ruh thisen neimi lo in ministry ka peh kho lo ti kha a chim duhmi si ti kha fiang. Cucaah Pathian nih nangmah le keimah kan herh ministry caah, church caah, evangelist caah, innchungkhar caah. Kannih zong nih kan herh ve hna, annih zong nih kan herh ve. Thiang Thlarau kan herh, Jesuh kan herh, Pathian Thlarau kan herh. Annih zong nih hi vawlei hi minung ta si caah minung an kan herh ve. Kan chungah um i tongh can ah khan anmah nih an tongh hna cu kanmah nih kan tongh hau. Anmah thlacam hna caan ah kanmah nih kan campiak hna hau. Takhan rianṭuantu dingah a ministry le an plan pi hi hin ha pathum Thiang Thlarau le Jesuh le Pathian an kal dan hi a si ti kha fiang. Okay, kan rak lan lai. Johan ngan hlei nga panga ah from for apart from me you can do nothing ti. Keimah he pehtlaih loin keimah he fellowship tuah loin keimah thlarau neih loin nan tuah khawhmi um lo te Jesuh nih ti ve hoi. Cucaah kan pahnih in ai herhmi kan si te. Annih zong nih kan herh ve, kannih zong kan herh ve hna. Anmah lawng in hi vawlei ah thil an tuah kho lo. Kanmah zong nih vawlei hi kan cawnnak, kan fimnak lawng in an ministry peh khawh a si lo. Ai pehtlai bakmi si hna pathum le nangmah le keimah he. Kan i herh ve, an kan herh ve. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Amen. Amen. Okay, kan rak lan hna lai. Kan theih dingmi cu part 1 in ending tiang healing school kan timi a fiangmi cu atu atu zong nih a zawmi zong nih action dih. Thla na camh tik hna na kal tikah na action bak hau. An mizaw nih khan an action ve bak hau. Action va ve a hau timi kha philh lo dingah mah kha biacah ka van in duh hna. Okay, kan lan lai. Pakhatnak Salm 107 a hme pakul kan chim lengmang mi Pathian nih zeitindah mizaw kha damnak pek hna? He sent his word. A bia a thlah i damnak a pek hna. Cucaah pakhatnak evangelist pastor te kan si mi zei whoever is, whosoever is. Pathian bia bak hi hawi hlan ah thlah ding, thlacamh hna hlan ah, an khuachia ṭhawl hlan ah Pathian bia bak kha thlah hnawh ding. Nem i ko dipper Baibal hna kan rel piak hna ding. Jesuh damnak kong hna kan cawnpiak ta hna ding. Cucu cu Jesuh nih a tuah lengmang mi zeitik hmanh a damter colh hna lo Jesuh hi a damter dih hna lo zeitik hmanh ah bia ruah ta hna. Let's say what is your name? Bala bala something. An ruahnak a thlen ta hna. Bia a ruah ta hna, an zawtnak hna kha a philhter ta hna, a chel chan an zawtnak hna kha a theihter ṭhan hna, dam kho ti lo dingmi an si, Jesuh an herh kha a theihter hna. Ka chim duhmi in theih lai. God sent his word timi cu a bia thlah timi cu biaruahnak, Pathian bia chimhpiaknak kha pawl kha te a tuah ta le cu hnu ah cun damnak kha pek hna ti fiang. Oh, glory to God. Heavenly Father, help us. Teach us. In the name of Jesus. Amen. Amen. Cucaah number one, a bia bak kha thlah ding. A bia thlah cu zei hi dai lo? Teaching, preaching ti khawh si te. Pathian bia kha thlah hmasat. Pahnihnak, Mathai pariat 16 ka chim lengmang. Bia kaa khat in thlarau ṭhalo kha a ṭhawl hna i a zawtnak mi a zawmi vialte kha damter dih hna ti. Jesuh nih pakhatnak healing a damter dih hna nak cu bia a thlah. A pa bia a thlah. A pa chimhmi a chimh hna. A pa nih chim a ti ning tein a chim. A pa nih kal a tinak hmun ah kal. Cuticun mipi kha bia a thlah hmasat, a cawnpiak hmasat hna. Teaching, preaching a tuah hmasat hna biakinn ah cu hnu ah khan a hnu bik ah thla a cam hna i thlarau kha a ṭhawl hna. Cuticun healing kha Jesuh nih an zate an damter dih hna kha hmuh. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kha cucaah cucu cawn awk a ṭha tukmi Jesuh nih zeitindah te mipi kha damter dih hna. Cucu cawn awk a ṭha tuk. Kei hi tu hi evangelist ka vak colh rih lo. He tiah Bible kha vei sarih ka study cu hnuah Mirang he ka leh la rih i tu Pathian bia lawng te ka thlah hmasat. Teaching ka tuah hmasat. Preaching ka tuah hmasat. Atu past 6 past 7 hrawng ah te alang patlang in damnak a peknak thawng kan van kal alang patlang in zawtnak kan ṭhawl hna la alang patlang in damnak kan chim hna la i alang patlang in long distance in dam khawh zong si tongh zong in dam khawh si damnak kha phun phun in tuah khawh si zeicah damnak hi kaa kip ah um Sunday zingka lawng um lo crusade lawng um lo zingka lawng um lo chun lawng um lo zan zong ah um zeitik caan poah 24 hour in kan Pathian nih damnak a kan chiahpiak kan kalnak poah ah damnak kha i lak khawh i chim khawh i nawl pek khawh peng si. Past 6 past 7 kan van nawl te lai. Zultu hna kha a thlah hna tikah zeidah a pek hna? Te, okay kan rak lan lai. Cucaah Pathian nih a bia thlah. A fapa zong nih a bia thlah. Atu a bik Thiang Thlarau nih an ṭuan cu Thiang Thlarau nih cun pa le fapa anmah aiawh a um caah kha ṭhiamṭhiam kha a peh ko. Pa Thlarau nih khan a peh ṭhiam ko. Jesuh Thlarau nih khan Thiang Thlarau nih khan a peh ṭhiam ko. Cucaah bia lawng te kan thlah hna la. A bia lawng te ei hna sih. A bia lawng te ngai hna sih. Cucu kan damnak si ko number one. Kha kan mit kha ma kha kha. Laimi hna nih kan mit cu kan zaw peng. Zawtnak kan i lak lengmang. Zeicah Pathian bia thlahmi pe kan ei duh lo kan rel duh lo kan ngaih duh lo cu right? Is it right? Hello? Cu si ko cu. Okay. Ka rak lai pathumnak Mathai 4 23 le 24 kan ṭhai ṭhal kha te. He went through all Galilee teaching in their synagogue and proclaim the gospel of the kingdom and heal every disease, every affection among the people te. And they brought him all the sick, those affected with various disease and pain, those oppressed by demon, those having surgery and paralyzed, and he healed them all te. Cucaah Jesuh hmaika an rak pimi hna kha zei bantuk paoh kha Jesuh sinah cun a tangah an khup an i bil dih tinak si ko. Thluak lei, mit lei, ka lei, hna lei, ruh lei, tit lei, takphar lei, kutzeng, kezeng te mithi tiang khan an tho Jesuh ka hram ah. Zeicah a bia a thlah, a cawnpiak hna, a chimhhrin hna i cu biatang ah cun zeizong vialte an um. I love it this park. Tu hi kel bom di cuahmah cang tu hi zanlei ah ka van i din lai i hlathar tete mastering ka dihmi te zong ka room ah ka rak sak lai ka rak thlah te la rak ngai ve te. Temporary ka van tuah sawh bia is coming soon ti hoi dang ke an album pawl coming soon an ti khorat te hna kan van cawng i lai kan thlah. I don't know what is that from. Why we don't, yeah, a zaten kan thlah le kan ngeihter ko hna lo ti zeidah an khip nga ka ti ma ka. I don't know what kind of idea. Ke cu a zaten ka van thlah la, music a zaten nan rak ngei la, bia zaten nan rak zoh la, hodah tuah ti pawl a zate khoi ma. No secret, secret pakhat hmanh kei ka chia lo hi ka ministry ah. Hla lei, music lei full te ral tha ten boldness ten kan chim lai, kan thlah la, tling ten kan thlah la, no secret kan thup la lo. Nan duh paoh kha lo, ministry kong, album tuahnak kong, hlatialnak kong kei cu ka thup la lo, ka chim dih la. Te Pathian nih ka zaangfah i ministry kalnak ah leiba nei lo ten tu tiang ka herhmi a ka pek dih, tangka lei in, hawi lei in, bawmtu lei in. Glory to God, kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Okay, kan rak lan lai. Oh, Jesuh nih a bia thlah, he sent a word te tu kan van chim cang. Johan ngan 5:30, Johan 15:5 ah keimah lo nan tuah khawmi um lo te, keimah lawng in ka tuah kho lo te, chim duh cu kan herh hna, nan ka herh ve, nan ka herh ve, kan herh ve hna ti kha si. Thiang Thlarau ka herh le a ka herh ve ti he khan ai khat. Thiang Thlarau nan herh le an herh ve hna ti he khan ai khat. Cucaah chim duhmi cu Jesuh nih mizaw a damter dih hna khan Thiang Thlarau le ṭhawnnak ka herh cu he cun ka kal lai i zultu hna zong ka kan herh hna, minung hna zong kan herh hna, nanmah loin hi ministry ka tuah kho lo ti kha chim duhmi si ko. Okay, kan rak lan lai. Ek lamkaltu 10:38 te. With the Holy Spirit how anointed Jesus Nazareth atu kan title ka si ka chim cang tam kal ti la lo. Zeicahtiah Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah khuazakip ah ai chawh i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter dih hna ti. Cucaah khuachia tang i ummi zawtnak phunphun vialte a damter khawhnak kha Thiang Thlarau le a ṭhawnnak nih a bawmh. Khattelei chim ahcun Mirang ahcun Pathian nih umpi ti, with the God ti. Cucaah a fiangmi cu God was with him ti ti Mirang nih ti. Cucaah fiangmi cu Pathian nih a umpi ti cu khattelei he chim ahcun a thlarau kha a pek. Thiang Thlarau kha a pek. Cu Thiang Thlarau pekmi cu ṭhawnnak a nei. Paul nih a chim tawn, kannih kan rak chimmi cu te synagogue biakinn pawl i chimmi khin ai lo lo te, Bible lawng kan chim lo te, bia lawng kan chim lo te, ṭhawnnak kan van i ken te. Chim duhmi cu Pathian bia kan chimmi hi Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a tehpi, a kalpi ti kha chim duhmi si. Cucaah a biapi taktak. Pathian rian ka ṭuan a timi hna Pathian bia lawng chim awk ṭhalo hi ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh hi. Atu kei ka van ṭhat tukmi Pathian nih a kan auh ning kha ai lo cio lo, gift a kan pek ning ai lo cio lo, a kan hruai ning ai lo cio lo. Atu kei ka ministry hi Pathian bia lawng he ka kal lo, music he ka kal, thangṭhatnak he ka kal, media he ka kal chih rih. Album tuahnak ka kal chih rih. A lots of talent he give me. Johan ngan 4:34 si ko lo ma cu kai palh sual ngaithiam tu. Pathian nih a thlahmi cu, Pathian nih a thimmi cu kan Jesuh te anointed chiti thuhmi cu a herhmi vialte kha thlarau laksawng a pek ti. I love it this one. Cucaah tuka ministry hi a dih cangmi ministry kan kal, a auhmi kan kal, a chim dingmi kan chim, a plan pi a kan luhpi kan kal cuahmah. Atu thlali ka si video 80 hrawng kan thlah cang. Rang taktak a tlik dan. Chim duhmi cu amah nih kha a rang chung kan kal khawhnak a ding cang kan herhmi vialte a kan pek dih, tling tein a kan pek dih, a thlarau in laksawng kip ṭha ṭha kan pek. A kan auh ning ai lo, a kan hruai ning ai lo, ministry a kan auh ning ai dang cio. Cucaah chim duhmi cu tu hi ministry hi bia lawng, preaching lawng si lo, teaching lawng si lo, healing lawng si lo. Music drum kan in chimh hna la, caustic kan in chimh hna la, hla ṭial caan, hla ṭial dan kan in chimh hna la, praise and worship hruai dan kan in chimh hna la, computer tong tong dam tiang kan in chimh hna la. Te a phunphun hi ministry nin talent tam taktak he a kalpi ti zong kha mipi thawng ka van in thanh hna. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Okay. Cucaah Jesuh hi Thiang Thlarau le a ṭhawnnak he bakhan healing kha tuah i preaching kha tuah i teaching kha tuah. Matthai ngan pali a hme pali. Oh, that's the one I love it. Minung hi rawl lawng in nung kho lo. Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai ti a ti. Kha mizaw a damter hna cu vum rih ko seh. Zawtnak phunphun a damter hna cu ahcun Satan kan timi ralpa hi pa bak khi Mathai pali cu a ministry otka te cu Jesuh hi damnak ministry hmanh a chim rih lo. a ministry ah khan preaching le teaching tuah hlan bak ah Satan nih a rak tukforhnak kha te Mathai ngan pali zeikin dah Satan kha a ṭhawl i zeikin dah a stop ter kha is it written ti a bia bak kha thlah Mathai pariat 16 Salm 107:20 kan Pathian nih a bia bak kha thlah damnak ding caah Jesuh nih a bia bak kha thlah damnak ding caah Jesuh nih Satan bak khi Pathian bia thlah hnawh a daihnak dingah a kalnak dingah cucu atu kan kal dingmi tang le kan hruaitu ding. Cucaah khuachia pawl i an bawi, demon pawl i an bawi, unclean pawl i an bawi Jesuh kha Satan kha excuse me, Satan kha Jesuh nih Pathian bia ning is it written ti Bible nih cutin ti ka pa nih cutin ti cuticun va chim a ka ti cuticun va kal a ka ti cuticun va tuah a ka ti caah kal cang a ti be gone. Then Jesus say to Satan be gone kal cang tiah kal bak zein pa bia thlah a pa bia thlah kha. Cucaah Pathian bia hi kan thlah awk si kan teach hna awk si kan preach hna awk si study kan tuahpi hna awk si. Cu hnu ah Jesuh nih healing tuah thluahmah. Okay, glory to God. Ka rak ka lai Luke ngan 5:17. The power of the Lord was with him to heal te. Jesuh cu minung pawl a damternak hnga ding caah te the power of the Lord was with him te. Pathian ṭhawnnak kha a neih i cuticun healing kha tuah te mi kha damter dih hna te. Khatalei chim ahcun the power of the Lord so dah si Thiang Thlarau ti khawh. The power of the God kan timi cu thiap Pathian i ṭhawnnak cu a thlarau, Pathian i ṭhawnnak cu Thiang Thlarau te, Thlarau the Holy Spirit kong ah tam tuk ka chim cang. Rak ngai ṭhan tein tu cu Luke 5:17 Pathian ṭhawnnak cu Jesuh sinah khan a um te, a zawmi vialte damter khawhnak hnga ding caah. Cucaah healing mi thla ka camh hna la, ka fa thla ka camh la, si lo in na ti ahcun Thiang Thlarau na rak neih hau hi. Pathian bia na theih hau hi. Pathian bia hna a rak relmi na si hau hi. Rawl ulmi na si hau hi. Ya na cam thla na camh mi hna an dam lo, rawl na ul bal lo. Mah te lawng in Bible rel i rawl ulnak caan na nei bal lo mi nih kha pawl tuah khawh si lo. Na step one pakhat na tlolh, two na tlolh, pathumnak ah phung men in thla na cam. Kha tikah mizaw an dam ti lo, khuachia an zaam ti lo, an zual chin. Situ an hau cang, sibawi singkal an hau cang. Na tlolhmi um ruang ah te khe ka rak lan rih lai. Paruknak Luke a ngan 6:18 Why were trying to trap him te. Ke Jesuh kha a chung in ṭhawnnak a chuah khan hmuh tikah mipi nih khan amah tongh bak khan i zuam. Ṭhawnnak a nei ti khan hmuh. Thiang Thlarau ṭhawnnak te umpi ti kha hmuh. Zei bantuk ṭhawnnak si thei lo bakin a chung a rak chuakmi ṭhawnnak um khan hmuh hna tikah amah tongh bak khan i zuam ti from him to healing them all ti. Cucaah amah a va tawngmi bak kha a tak an tonghnak bangin an dam. Part 3 khan ka chim pah len mah hi kong te hi ka van nolh rih lai. Teaching he preaching he kal lai ti tu ni hi. I amah tong an i zuam ti cu tu khatre ah Jesuh cu tongh ding um ti lo cu a puan tong ding um ti lo cu zei he dai lo na pastor sinah khan na kal i thlacam na va hal khawh a inn te ah nangmah zong nih na khawl in na au khawh. Bible ning te tak zong ka tong ko. A ke hna hmai zong khan kun law na khupbil a ke kha tawng ko law thlan camh seh. Na dam lo ah ka chim ngam rak tuah bak. Evangelist te in tlawng hna rak tuah bak tawng hna an angkaliang tawng hna. Ka chim ngang 100%. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Rak tuah. Zoom bak lo rak tuah. Pastor pa kha au asina kal sam na dam lo ah cun ka chim ngam Zoom la tuah. Action. Pastor pa sa ngam tuk ve na ngam ahcun evangelist pa nih na ngam ahcun ngam tuk ve na tuah duh cun na dam hrimhrim. Cucu ka zawn ah Jesuh tongh i dammi hna kha Cucu an dam dih ko, a tawngmi paoh kha. Mark a ngan 5 28 30 who trust my clothes ti Jesuh bak nih a feel hi hika zong hin and she felt in her body that she was healed of the affection ti kum 12 thi chuak mi nu kha ti ka dam cang ti bak kha a theih ko ma lama a chung a theihnak um cu cu Thiang Thlarau Jesuh nih ai kenmi the power kha Thiang Thlarau ṭhawnnak bak khan ai connect ti fiang nu kum 12 thi chuak nu kha kha nu pawl thi chuak na thlachir thlachuak na kha ti zeikin dah nan nih nan thi kha pi nan kal ṭhan kha te punghman thlachiar in nan man nan theih ko kha pa na kan nih kan thei lo nan sining ka thi a chuak te lai i ka lu fak te lai i balaba dam lo kum te lai te ṭhai na dawl nai cawk cia si ṭha ṭha online nan cawng yan cu nai cawk cia nai chiat cia so ma kha nai control ter kha kei cu ma kha ka zoom lo tihin nung hna si Pathian mi le hna Pathian fal tihin it hna si tho hna si kei kan duh piak mi hna ti kei kum hra kum 14 kum 15 chung ka kal dan damnak kong ah Let me repeat damnak kha kan Pathian a kan chiap zei bantuk zawtnak ca paoh damnak a kan chiap piak kum 12 thichuak ca zong a kan chiap piak zawtnak nai ukter cu ka zaw te lan ti le si nai chia cia cu kei kum hlei le kum hlei kal nak ka lu fak te la te ṭhai na dawl ka room ah ka cawn ka chia lo ka paw fak te la te si ka chia lo ka zaw te la tiah ruahnak ka nei lo ka tuak bal lo cuticun ki it ka tho i cuticun ka um eidin ka ralring rawl hna ka ul Bible ka rel takhan kum i cuticun ka dam ko cu da cuticu kan sawm ve hna Le hi nu hi kum 12 chuak nu hi cu bantuk ṭhawnnak Jesuh ṭhawnnak a neihmi Thiang Thlarau bawmhnak ṭhawnnak bak kha felt la cu cu cuti na nun tikah hi na feel ko la na dam dan kha ti na ngan dam dan kha kei ka chim bal ka thi ve ka lut le na zawn ti sibawi te na zawtnak na thi um an ti le ka thi an hlonh dih ka challenge hna chim dum cu ka feel kho ka ngan dam dan ka keimah nih kai theih cam ka tho kit ka lu ka chun a kai theih zeitluk dah ka ngan na dam le ka thi kha a ṭhat ti ka thei ka challenge bak hna sibawi te te ka tei hna ka chim duhmi cu zawtnak damnak hi um cang caah zaw lo dingin i tu tho u na zawt zongah atu ah a zawmi hna zeitin dah damnak i lak kong kha tu kan chim cuahmah te Atu atu nih zeitindah kan tuah awk kan action awk kan chim cuahmah. A ingtu a zawmi nan zeitindah kan action awk tu kan chim cuahmah van kan dawi thluahmah. Na fian khawhnak na theih chin khawh lengmang nak hnga dik a ti. Cucaah hihi a dammi nih hin an feel khawh ko. An dam dan kha atu kei zong ka ngan dam dan ka feel khawh ve le ka ka challenge ngam hna cu doctor te kha te kha bantuk khan kal khawh si nun khawh si kei zong ka nung ve kum hraleng ka nung cang. Okay Jesuh nih A theih ti Jesuh nih ka chung ṭhawnnak a chuak ti bak a theih colh. Le cucaah pakhat voikhat vanram ka pa vanram khi ka pa te ko i ani ka fan nei lo i amah lei in tampi thlarau lei in ka ṭhangcho rawl ulh te hna mah si kala ka pa ka pa te ko crusade ve ka ka hal ka pa kan hal la na ka let la ka ka fa nang cu na ka hal mi kan leh la ka ti okay ka ti le cu thla na cam na kan zeital na feel mi maw ti ka kut hi a lin le ka feel ko ti hi mei bantukin cucu 24 hour kai ken ti le herhnak pu ka hman ti hi vei khat cu okay sau tuk vei dang ka chim te la ka kal ding mi tam tuk te cu ca chim dum cu vanum khi healing a kalpi ka felt bak ṭhawnnak tu Jesuh nih a chung a ṭhawnnak um ti theih bak kan ka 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 theih ko ti le cu ka zum bak la tu hi kei hi ministry ka rak dir le teng rawl tampi ka ul Bible ka rel tin fellowship ama he ka tuah thiang thlarau hoi kom ting ka tuah i tu hi kei thla ka cam ah hin ti ti thla cam kut ke thlir bak khin ka kut hi thli nih choi sala zei nih dak tawng sala khi man tukun ka tu ka feel ve i vanram ne feel mi bantuk kha sala da ka ti ka hal than te la fiang deuh in la cu cu kei hi tu hi long distance thlacam nawl pek authority hman mizaw khuachia ṭhawl pawl hi kei cu ka ral ṭha tuk tu ka ngamh tuk atu ka room hin tu Jesuh chim bantuk khan bia kan thlah rih la a bia kan thlah rih la a bia tampi kan thlah la kan rak in tlawn hna te kan in tongh tik hna i bia kan chim nawl kan pek te khan an chuak thluahmah te ko la a lang tlang zawn kan tuah la ti kha kei cu ka zumhnak i ka kal ning ka ministry ka kal dan Jesuh ministry ka i a van peh dan hi cu cun kai fiang. I pakhatnak a fiangmi cu a bia kha thlah thluahmah kha pakhatnak ah zultu hna zong nih an tuahmi Thiang Thlarau ka co i a bia cu thlah thluahmah kha Jesuh he a ministry a peh dan kha si ti zong kha ka chim ciami ka van nolh. Ok, zeidah kan neih? Mathai 14 35 Jesuh clothes, Jesuh garment ka ti. Jesuh i a puan bak kha a tak tongh cu sim lo, a puan an tongh bak khan an dam. Paul i a poah hna zong khan tongh an dam te. Maka long distance damnak zong a si ah let bak i tihi damnak zong kha si ti tonghnak bang thlacam hau lo i a dammi zong khan um ti kha hi ka zawn ah hin kan van langhter ta. Ok, ending ka ti cu ca Jesuh puan ki a tawngmi nu kha te zeitindah Jesuh puan ki a tongh ve ti cun hi kong he a rak theih bal tinak si. Mark a ngan 6 56, Mathai a ngan 14 35. Mathai nih kan record piak, cun Mark nih kan record piak, a pahnih in ka van tial. Mirang he Mathai ta ka lak i kan Lai ta khan Mark ta ka van lak piak. Cun an tawngmi paoh cu an dam te. Jesuh puan ki a tawngmi paoh kha an dam, a tak a tawngmi paoh kha an dam. Cucaah kum 12 ti chuakmi kha theihmi rak nei. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Part 2 ah zeitindah zumhnak in dam timi ka chim. Zumhnak in dam timi cu an theihmi um. Kum 12 ti chuak nu hi a theihmi um. A rak theihmi cu Mark a ngan 6 56 le Mathai na record mi 14 35 36 hi a rak theih bal. Jesuh puan ki an rak tongh i a tawngmi pa an rak dam ti kha theih ve tikah kum 12 ti chuan i ka tong ahcun ka dam ve bak la ti a theihmi bak kha a action pi ruahchannak in ka dam ve la timi ruahchannak in a zumh i action i a dam. Cucaah ka chim cang, zumhnak timi cu zumhnak lawng rian a ṭuan kho lo, na theihmi um hau. Cu na theihmi cu na zumh hau. Cu na theihmi cu nai ruahchan lai i ka si kho ve la, ka pha kho ve la, ka ti khawh ve la, ka tling kho ve la timi nai ruahchan in na action hau. Cucaah faith damnak, zumhnak damnak ai lakmi pawl hna zong an action. Nawl ngaimi hna zong kha an tuahnak in va tuah timi ning khan an tuah i nawl an ngai an dam. Te zei bantuk damnak paoh kha a tuahtu siah a zawmi siah khuachia neimi si action dih a si ti kha kaan kal langhter. Okay, ka dang kal lai. Jesuh nih a damter dih hna. Jesuh heal them all. Phun ruk khate zeitindah Jesuh nih khan a damter dih hna. Mathai ngan 4 23 24 Jesuh heal them all. Kan ṭhai ṭhal ka chim cang, ka rak lanh tak lai. Dang Bible rel ding tampi ka nei. Jesuh nih khan Galilee ram ah pumhnak inn ah khan a kal te i a cawnpiak hna, thawngṭha a chimh hna i cu hnu ah khan a zawmi kha thlacamnak a tuah, a damter hna. Mi tampi cu rian zarhkhat kan ṭuan i crusade kan nei nain thla an cam i a donghnak Saturday zan te lawng hna kan vai pum kha pawl kha chim a ngai lomi, damnak lawng a duh i Pathian bia thlahmi ngaih duh lo, Pathian bia thlahmi zei rel lo he khan ai khat. Kha pawl kha damnak tlamtling nan hmu la lo ka chim ngam. Cucaah dam hna na duh ahcun crusade nan neih ah khan healing ministry pa rat tikah atu kan neihmi sa thawngzam manuk te vacation na khala la an bia kha an thlahmi kha ṭha tein ngai law na lung nai fian hnu dawh damnak nai lak la cu an in chimh hnu na dawh damnak an in pek na la cu kha a kal dan si cu. Laimi nih step 1 le step 2 kan tlolh lengmang, step 3 kan zuan hnawh tikah 1 le 2 kan tlolh cang cu te. Kha kha tikah damnak tlamtling na nga lo ah hmai kum ah na zaw ṭhan ṭhiam, an rat hnawh ṭhan. Jesuh nih khuachia kha ṭhawl na tein a tak kha lawng tein um ca rak kir ṭhan kha thlarau chia le sri lut ṭhan kha kha pawl kha Laimi nih one step second step kan tlolh, tars kan zuan hnawh, 1 le 2 kha tuah a zarar tein crusade kai, Pathian bia kha ngai cun damnak kha lak kha kha kal ning si ti. Pathian mi le hna, Pathian fale hna, Pathian nih Thiang Thlarau nih in fianter ko hna seh. Luke a ngan 4 40 heal them all. He lay his hand on every one of them and heal them all. Kha a tuahtu hna Jesuh nih kin nama damnak a pek hna. An lu cungah a kut a chuan i te hohmanh a skip hna lo. An za tein an lu cung kut chuan a damnak pek hna te. Chim duhmi cu pastor te nih, evangelist te nih, nu le pa nih thla kan campiak tik hna zeidah kan tuah awk? Action, lucung kut tong. Atu part 5 le part 6 ah khuazei dah ka kal te lai? Zeitindah zultu pawl nih an action. Jesuh nih zeitindah action action dan te kha phundang tein a dang tein ka study ma cu ka rak nolh ṭhan te le ka tam tuk kal ti lai lo cu ta damnak a pek dih hna mi kha Jesuh action zeidah tuah a lu cungah kut a chuan hna. Mai puan it fale kha an dam lo tikah si na pek hlan hna an kut ah thla campiak hna an lu tawng ta hna an fahnak a tong ta hna nu le ne nan fale na khawn ah nan kut hna cil nan chak le a dam cang dam cang nan ti kha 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 bantuk kha si cu ai khat bak thla na cam tikah dam cang te an lu cung kut chuang Jesuh Khrih min in tiah te kha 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 step 1 le 2 kal dan si Mathai ngan pakua 35 every disease every affection zei bantuk zawtnak thisen ruh tit thlarau khuachia every problem vialte kha all the city and valley khuate he khuapi he a tlawng i kha kha tuah te. Cucaah ka zawn ah church le ministry kong kha a hlan zong ka chim bal. Ministry hi ai dang hrimhrim. Biaknak timi a rak i dang tuk. Biaknak nih cun mah khua le mah chat le mah holh lawng in Pathian rian ṭuan hi ol te. Ministry tu nih cun khuapi he khuate he Falam he Hakha he Tidim he Lala he Asian he Kawlram ah Europe ah Canada ah Australia te takhan ministry in rian a ṭuan. Miphun thleidannak nei lo, chat thleidannak ai lo, Khrihfabu thleidannak ai nei lo, minak Mirang a ti lo, Hakha Tidim Falam a ti lo, cucu cu ai dannak ministry. Cucaah mino tete hna church Sunday pumhnak in ministry van sei un sa deuh u. Ministry kal la na ti ahcun ka chim cang kha. Thiang Thlarau na co i tipil hna zong inn na rawl na ul hau i te kha pawl Jesuh ministry a tampi ka chim cang kha te. Okay, ka rak lam Mathai 12 15 16 he healed them all. A damter dih lengmang ko hna i a zawmi vialte kha damter hna i amah kong kha midang nan chim hna lai lo tiah a thlauh hna. Ano Jesuh nih zeidah te minthan si duh rua lo Jesuh na tein Pathian bia ko ko a thlah ahcun Pathian bia ko ko kha chim i chim a timi te a chim i tuah a timi te kha a pa fialmi kha nawl ngai tein a tuah i a min a thang taktak zultu tam tuk nih an zulh hi. Cucaah minthannak hi kawl hau lo. Tangka neihnak hi kawl hau lo. Tangka hai kawlmi si lo, minthannak kawlmi si lo. Pathian rianṭuantu hna nih te atu ministry tampi ka chim lengmang pariat ka zulh hna i an rum tuk, an ngan a dam tuk, an zaw bal lo. Cash bakin vanlawng pathum pali an nei. Cucu chim duhmi cu Pathian nih a thlahmi hna hmun te kan kal chim a timi te kan chim le mah kha te kha an thlahmi an nun chan te kan dawi le kan kal ko le mirum pipi an chuak ko cu. Cucaah Pathian nih Abraham kha au i mirum si dingah minthan dingah a auh. Cucaah ka tu kei hi ka hna ngam tuk. A ka auhmi ka si caah duh zong duh lo zong ka minthang ko la. A ka auhmi si caah duh zong duh lo zong ka rum ko la. Rum ah khan tangka tampi ka nei la tinak si lo te. Atu kum 14 kum 15 zaw loin ngandam tein um cu bang rum si cu. Ki cang lak ti cu duk kai hngilh ke cu zeihmanh ka ruat ti lo. Atu song ṭhek bantuk te ka chua le khan i khan ka thlim i zei ruat loin dap thlup kit ko. Ka ngandam thluachuah timi rum cu si cu. Ngandamnak le rum tangka tampi nei kha rum si lo. Inn ṭha ṭha neimi tangka tampi an hngilh kho lo kha sifah co si. Rum si ti lo te kha caah hika zawn ah hin minthannak rumnak healing thlacam te pawl kha healing tuah cuahmah i minthan kha kawl hau lo. A bia te ka thlah hmasat, a bia te ka chim hmasat, cucu kei zong a bia te ka thlah hmasat, chim hmasat ti ti hin kan sep khawhnak ah media ah hi bantuk ah Facebook ah phunphun khan bia kan thlahmi kha takha khan tuah kha a kan fialmi ti zong kha ka van chim duh. Okay, Mathai ngan 15 30 at his feet kiti and they put them at his feet and heal them all. A ka hram bak khan an rat pi hna i a ka hram bak khan an rak chiah hna i cuticun damnak kha pek hna. Cucaah Jesuh ke hram i va kalnak a biapi tuk. Na pastor pa ke hram i tangdornak i thlacamnak na va halmi hna kha a biapi tuk. Na dam hrimhrim ka chim ngam. Evangelist pa sin i zumhnak he na zumh bak i ka hram te hna na va kal ah khan zei bantuk zawtnak hmanh nih tanh la lo kha ka chim ko. Dam tem cun hmai kum lei kei ka rak vak te la nan khua ka pha te la. Nan ngam bak ahcun nan ka hram nan rat ngam bak ahcun zei bantuk nan kir la lo ka chim ngam. Jesuh nih okay tang han um rua ka rak kal ṭhan te la duk tiah chuan a sorry let me go back. Okay cucaah zeidah kan nei ka lan rih lai Mathai 21 13 14 in the temple biaknak chungah khan te he said to them, "Is it written, my house shall be called a house of prayer?" Jerusalem temple i luhnak kha si a va lut i laileng hna an rak zuang in laileng thlahnak an cabuai lehnak kha te khan ha pawl ah khan the blind pawl mitcaw pawl the lamp te kezeng pawl vei pawl kha mah cu temple chung ahcun temple chung khan an rampi Jerusalem temple ah khan he heal them all te a rak damter dih hna biakinn chung ah khan. Na ka zong kah ka van duhmi cu biakinn chung a ti caah the temple kha lio rak neihmi pumhnak kha te atu tahchunhnak chim ahcun atu i kan Sunday hei ti ko sih ti. I atu kan Lai chat pawl hi zoh tikah crusade dah kan neih ti lo ahcun Sunday hi kan Lai culture ning tein kan Lai phung in Khrihfa kan sinak phung ning tein bulletin tein kan kal i te kan Sunday na hi mizaw midam lo khuachia ṭhawl ti kan nei lo hi kan Lai chat pawl chat Sunday kan hman dan hi ti. Cucaah Sunday na hi van uar tuk ding si lo hi tu hi ka ti lengmang. Biakinn kan kal cu ṭha kal hlau ka ti lo natein biakinn zarhchiar pumh fel ṭung i lawng te rak kir lengmang hi a poi tuk mi su hi pawl hi. Zawtnak neih bu te kal in te ning te kir ṭhan te cu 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 hika zawn ah Jesuh nih damnak tuah bik na cun anmah Sunday bak ah pumhnak bak ah khan a damter ko hna. Chim duhmi cu healing is already here. So wherever is the church or at home or on the plane or on the bus or in the car or wherever the healing is there. Chim duhmi. Cucaah Sunday na i service lawng kal lo i healing service hna zong kan tuah awk si cawnpiak chimhhrin Pathian bia thlah te atu lai chat na cun Pathian bia um lonak chat a tam tuk cang. I saw too much churches in Myanmar, in Chin church te. Cuta Pathian bia kan thlah lo ahcun zei an dam khawhnak ding um ti lo cu. Kan Pathian pi hmanh nih bia thlah cu Salm 107 pakul ah Jesuh man nih Mathai pariat thleiruk ah bia thlah cu cu hnu lawng ah damnak an ngah cu damnak an pek. Cucaah kan Sunday service kha Pathian bia thlah ti lo ah ram kong chim i thlaicinnak ṭukṭak Khrihfa sinak phung le lam Lai thil kong na zeitluk in dah kan i hruk awk le kan sutsat awk kan Lai miphun kan sutsat awk le chim lengmang mi chat ahcun healing it no way. Healing vawlei um ciami kha kan dauh si kan kham si. Kha kha a rian a ṭuan kho lo kha pawl kha okay tam tuk in kan chim sual la le mi keep going. Cucaah Jesuh hi an temple bak ah kan te. Hika zawn tang le zei color ka van okay maybe let me talk this one. Phungbia cawnpiaktu saza pawl nih khan te ngakchia hna nih David fapa cu thangṭhat u tiin biakinn chungah an au le khuaruahhar mi thil a tuahmi kha tlangbawi upa le phungbia cawnpiaktu saza pawl nih khan an hmuh tikah an thin a hang ti. Pathian ngakchia pawl i Pathian thangṭhat kha an hmu an thin a hang. Cun zeidah an tuar i khuaruahhar a tuahmi kan hmuh an thin a cucu kan Laimi nih tam tuk kan ton ve ti. Thawngzam na huami kan tam tuk i savan ram na huami kan tam tuk. Savan ram hna khi fan nei lo. Mi pawl thla campiak hna le fan nei an ni ta nupi thla campiak lo nei ve lo tiah a do mi le again tuahmi kan tam cu come on Khrihfa kan sinak fa hi nangmah nih na hrin khawhmi si lo Pathian kut i chuakmi si. Fa ka nei la ti i zuam len man lo na nei kho la lo ka Pathian an pek lo ahcun ruh vialte tit vialte chung i rian a ṭuantu cu Thiang Thlarau, Pa Thlarau, Jesuh Thlarau si. Okay. Okay, rak lan rih lai. Cucaah ka tiang kan kalmi an action dih a zawmi nih khuachia neimi nih atu atu nih an action dih action lo in a ngah lo Healing um ciami a lak khawh si lo, tuah khawh rak si lo. Jesuh nih a bia thlah, a nawl ngeihnak a hman, authority. Okay, ka han Bible 14 hrawng chim ding kin okay tu nazi pakhat bak kal nazi cheu hlan cun di khawh rak zol si hi hrawng hrang ta kal la za tam tuk cu kan Bible Bible ka mi skip awk tha lo zeica tiah ka hin YouTube ah ti hin nazi pakhat le cheu ka chia lai te healing kong study duh mi nih khan an rak zoh lai Bible te kawl har tuk tikah hi Mirang he Hakha an rak lak la le note an tial la le mi tam tuk kan bawmh hna la cu cu Pathian nih ka thinlung a tuah ding i ka chimh i ka kal ning cun hi vialte hi Microsoft i ka neih ca kan chuah rih ka tim atu video 80 hrawng ka thlah mi khi hour 100 hrawng hrang si cang i te khi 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 caak chuah ding a tam tuk cu it's too much caak chuah ding tam tuk cu ca caak chuah ding a si ca Bible te te ka sikibi hlonh awk an tha lo chia di chim di rel di an hau cu cu teaching le preaching ka van tuahnak kha Pathian na ka hruai dan kha khan si te a sau zong a tuah hau ko okay ka hin 3 plus 14 kan ti 17 hrawng Bible Jesuh nih zeikin dah a damter mi hna kha te mental lei mit lei hna lei holh kho lomi ruh tit khuachia a phar kebei kebeng pawl a thimi thawhternak vialte kha ka hin hmuh khawhmi tete kha a phun tling deuh in ka van lak cu cu kan rak zoh hna lai a tuah tu nih zeidah tuah a veitu a damtu nih khi zeidah an tuah ve mi um action an pahnih in action peng tinak kha kan piah duhnak te Mark a ngan 5:39 he took her by the hand hi kum 12 Jairu fanu thawhṭhannak kha he took her by hand and said to her little girl I said to you get up titi a pakhatnak ah hin the child is not dead but sleeping Jesuh nih mithi hi a thi a ti lo ai hngilh a ti ka nolh rih lai. Let me repeat. Jesus doesn't say he's dead. She is dead. Jesus always say she sleeping. That mean I gonna wake him up. That mean I gonna wake her up. Kha zeidah ka chim duhmi ka puan zeidah a principle pi si na lu a fah ka lu fak te hlah na paw fah ka paw fak te hlah ka paw fak ka lu fak na nai uk ter si na zuan hnawh cang kha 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 Jesuh nih he's not dead he's sleeping timi si kha tu ah sizung ah na um maw sizung kha na donghnak si lo cu cu kan chim duhmi thong ah ummi na si maw thong kha na donghnak si lo kan chim duhmi thong chuak te ding kha he's not dead he's sleeping tiah chim duhmi sizung in na chuak ṭhan te la timi kha he's not dead he's sleeping ti duhmi dam ṭhan te ding nun ṭhan te ding chuah ṭhan te ding mi kha i nun piu i piu tiah Thiang Thlarau i a kan chimter mi a kan phuanter duhmi cu si Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh in nunpi ter hram hna seh na donghnak si lo rian lo in ummi na si maw tu rian na kawl maw na rian duh lo ummi kha na donghnak si lo rian thar ra lai atu ra lai min minute 2 minute 3 na phone ring la kha come on thaizing zingka na thaw la na check mi si dah rian in au la kha kan chim duhmi rian lo kum te lungre in um hlah. She is not dead, she is sleeping. Ka lu fak te hlah. I ukter hlah kha pawl kha. Na problem kha ukter hlah. Cucu Jesuh nih a kan chimhmi. Na donghnak an si lo. A thihnak hi a donghnak si lo. A nung ṭhan, a tho ṭhan si lo, ai ṭhang ṭhan te. Okay, let me move another one. Oh, thank you, Lord. Teach me more. Okay, Luke a ngan 7 a hme 11 15 a ruak kuang a tong. Okay, mah hi a thimi a thawhtermi minung pahnihnak ngakchia pa te mah kha Jesuh nih zeitin dah a thawhter? He went up and touched his bear ti a ruak kuang kha va tong. Cucaah tuahtu nih khan zeidah kan action awk? Kan tongh hna awk seh, an lucung hna ah khan kut kan chuan awk seh, an damlonak kha kan tongh piak hna hnu ah khan chim i rel i tikhan tuah ding te. Pathumnak Johan 11:40 Lazaruh thawhṭhannak kha Jesuh nih zeidah a tuah tikah hin and Jesus lift up his eye te a mit kha a lift up i hodah chon a pa kha chon I thank you that I know that you always hear me te ka hin thlacam pakhat te a hmanmi kan ti nain thlacam hi a phun tampi hi ka thlacamnak Jesuh hmanmi lawmhnak bia chim Pathian kha Lazaruh thawhter te a hal lo A thlacammi kha lawmhnak bia tu chim. Kha tikah lawmhnak biachim timi le thlacam nai ti ka phun kan ṭhen awk ṭha hi. Atu hi dam tein hi healing school ka dih khawh hin thlacamnak kong ka rak lut lai. How we gonna pray? A zawmi caah cun lawmhnak biachim thlacam, sual phuannak thlacam, thil hal kan duhmi thlacam, a tampi thlacamnak hi ka van ṭhen in tu hi dam tem cun mah hi ka van peh te lai. Cucaah va kawl hna ka van kawl te te thlacamnak kong. Cucaah ka Jesuh nih mithi a thawhternak ah hin thla a cam nain a cam dan kha lawmhnak bia chim. Rawl na ei ah khan lawmhnak bia chim. Kha pawl kha te thleidan kan thiam hau. Kan mit mi Laimi nih tam tuk hi principle tam tuk kan mit. Suallam theih lo i thla kan cammi tam tuk. Suallam theih lo i kan tuahmi tam tuk. Suallam theih lo i zei a si ti theih lo i kan tongh lengmang mi tam tuk. Kan thihnak zu, kan thihnak a kan hrawktu kuak, zu, holh chia bia pawl hi kan tuah lengmang lo zei si ti kan thei lo a kan hrawktu an si. Lungfim cang hna sih. Fapa tlau pa cu a lung a hong fim ti kha kan Cathiang nih kan cawnpiakmi ah lungfim cang hna sih. Kan tonghmi hi lungfim cang hna sih. Kan chimmi lungfim, kan zohmi le kan ngeihmi kan lungfim cang sih. Te. Okay. Glory to God. Amen, amen. Lord, help us. Okay, ending kiti. Dang ka rak kal lai, kan van peh thluahmah lai. Bible pahra hrawng tang rih. Okay, mah hi kong hi strength your hand. Luk angan paruk, a hme paruk un hlei khat, come and stand here te. A kut a zengmi pa. Sumatu hi okay, let me go rely. Orhlei kut a zengmi pa si ko. Orhlei kut a zengmi pa kha hihi synagogue ah biakinn chungah si Saturday atu i seven day i kan timi hna te ka va kal i biakinn chungah a kut a zeng pa excuse me Jesuh nih cun dir law hmai ah rak chuak tuah a ti. Mipa cu a tho i a hung dir ti. Kha zeidah ka puanh duhmi Jesuh nih zeidah action ter hi a zawmi pa hi mah karlak ah compare ka duhmi pakhat puanhter ka van duhmi zeidah na tlolhmi si, zeidah a tuahtu nih na tlolh, zeidah a zawmi nih ka hin kut pharmi na tuah action mi veve ka chim duhmi ti. Cucaah ka nolh rih lai. Pastor te nautat lo ding, evangelist nautat lo ding. Thluachuahnak kan in pek na lan ti cun dai tein in pe hna seh, kha na damnak seh. Hmai rak chuak an ti cun va kal law va chuak, va dir piak hna. Ka ka nangmah na tuah awk ve na action ding mi te. Kan i fiang la dah ka ti, zeikin na damnak na lak lai. Na action la rak chuak an ti chuak, na kut thlir ti cun thlir. Hallelujah vei sri au an ti au ko. Vei 40 au an ti bel ti a tam tuk. I'm joking. Ti kha ca khan nangmah nih na hmuh zia thiam ka tuah ding mi kha. Siklo maw? Pathian bia hna thlah hua lo i thlacam piak hna an tuah colh mi pawl ah khan na zoh thiam hau kha. Jesuh nih mi a damter dih hna ka damter hna lo, thla cam colh lo, bia thlah. Hawikomhnak tuah ta hna, chawnh ta hna kha a tuahtu le a zawmi karlak i cawlcangh ding khi ti. Cucaah hmai a chuahter i cuticun na kut kha samh a ti, nawl a pek i cuticun a dam. Khe ma kong hi pakhatnak kut a zengmi pa kong. Okay, pahnihnak Luke 4:38 in 39, Jesus rebuked the favor the fever te, sorry, fever. Peter i a nupi a nu kha a dam lo, taklinh nih a rak zawtnak nih rak tlaih, lufah bantuk te. Kei zong tu hi healing school ka man start i tu hi tu hrawng hi ka start bak in taksa fah bantuk te khin kum lengmang le ka ni na cang. Okay, Satan nih damnak kong ka chimmi te step back a ka theihter hi ka ti. Tukforhnak pakhat ka ing ti ka thei, nai sai ka duh lo. I don't want to step back. Ka thu le ka study thiam, ka dir le ka study, ka kawl thiam thiam zeidah le cu ka kal thluahmah ṭhan ko. He rian zingka te part time te ka va ṭuan ruang ka rian ṭuannak ka baat ka lawi bak Bible ka zuan hnawh lengmang hau te ka khan ka mit kai au chung ka ka busy taktak, studio a kal hau hai i te khan si. Cucaah cun taklinh te pawl kha te ka han a ton i translate dang ah a dir i a zawtnak kha sik te, a taklinh kha sik hi review ka dang translate a tongh te, a taklinh kha a tak zeimaw a lu ma kut ma tongh khawhnak kha te ihkhun hram ah va dir i a tongh, ihkhun hram ah va dir i chuak te a sik kha. Cucaah a tuahtu nih khan zeidah kan tuah awk? Kan sik awk, Na lu na fah tikhan lufa kha si ṭhawl. Na fa kha hna cheh tuk cun na si ka dai na ti za dai ko kha. Nan nupi kha holh tam holh ti dah dai cang na si cun dai ko kha. Is it the same thing? Come on. Na lufa kha si. Na pafa kha si. Cucu thil thar tuah ding kan sawm na. Jesuh nih taklinh kha a sik. Jesuh nih thlichia kha a sik le dai. Jesuh nih khuachia kha a sik hna in chuak. Sik i a chuakmi um. Zei ruang dah sik khawh na a kut tang ah an um, a tang ah an um. Thlahmi nih zeidah kan tuah awk le authority kan neihmi part 6 part 7 ka rak kal te lai. Okay. Taklinhnak kong a sik i a chuak. A tongh i a chuak. Pakhatnak kha a kut a zengmi pa kha nawl ngeihnak cawnpiak hmailei rak chuak. Rak ra ka hin a ti a chuak i takhan a kut zennak kha ṭhawl te, nawl a pek te. Pathumnak a holh in a holh ter hna lo. Khuachia pawl. Khui tu pathumnak khuachia pawl. Khuachia pawl sin kal kan holh lo bak na chia na. But he would not let the demon speak. Holh hlah u tiah nawl a pek hna lan holh bak lo. Holh hlah u tiah sik nan holh bak lo. Na lufa kha holh hlah tiah si lo. An kal tak ve la he cucu ka chim duhmi. Khuachia pawl kha holh hlah u tinak nawl kan nei. Lufa kha fak ti hlah chuak cang tiah chuahternak nawl kan nei. Glory to God. Okay, ma ka ngan pakhat 34 dai tein um. Jesuh nih cun a holh in a holhter hna lo. Na fa kha holhter lo te dai te chiah khawh a si. Na fa kha holhter lo na chiah khawh kha. Na fa kha na tang i nun na chimhmi na zohkhenhmi si kha. Zawtnak pawl hi na tang ah an um. Anmah nih an uk awk si lo. Mathai 17 18 khuachia Jesus rebuked the demon. Te Jesuh nih khuachia cu chuak a ti a chuak. Cu caan thawk cun ngakchia pa cu hung dam. Khuachia kha zeitin dah kan tuah khawh hna? Chuak nawl kan pek khawh hna. Okay, dang kan kal lai Mathai 21 19. He cursed. Then he says to it, May you never bear fruit again. Ka dang ahcun chiatserh zong na leh, ka dang ahcun rebuke zong na leh. Cucaah ka zong nan Jesuh nih theipi kung kha a rawl a ṭami a va zuan hnawh i thei a tlai lo tikah te a sik ti khawh, nawl a pek ti khawh, chiat a serh ti khawh te, a zate in tampi in chim khawh a si ka zong Bible study hi. Thank God. A phun tam tuk khi sermon in si lo na zi cheu leng kal si Bible pakhat i a bawmtu pakhat pahnih van lak ahcun. Cucaah chim duhmi cu ka zawn ah hin dang Mathai Makluk a kan van a pathum te study ti ka zoh tikah Jesuh nih hi theipi kung chiat a serh tikah nawl a pek tikah te a car colh lo a thi colh lo makhat a rawl a ṭam i zeitik man a tlai ti hlah ti khan Jerusalem temple ah va kal mah khan an rak kir ah khan an van zoh pah i kha khan a rak car cang te. Cucaah chim duhmi cu atu kha damnak kong kan chim caah damnak kong leng kan chim lai le ti. Thla kan in camh hna tikah na dam colh lo kho men. Na lawipa ah na dam kho men. Na motor chung ah na dam kho men. Zan ni kar nai hngilh karlak ah na dam kho men. A thaizing ah na dam kho men. Pathian bia kan thlah cuahmah lio khan thlacam loin phung kan chim lio ma crusade kan tuah lio ma khan na ṭhutnak na dam kho men. Zeidah ka chim duhmi healing is everywhere. Damnak timi hi khoika poah ummi si. Cucaah khan zeitik caan paoh ah khan na dam kho. 24 hour na dam kho. Thaizing na dam kho. Hmaizarh ah na dam kho. Hmai kum ah na dam kho. I atu ah dam colh ti theng ka si lo. Kha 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 hika zawn theipi kung chiatserhnak nawl a pek hna kong ah kan cawn khawhmi kan i nunpi dingah kan i thawhpi dingah te mah cucu a ṭha vemi si. Kei ka hin leprosy thinghmui te Naaman kha nawlngeihnak pakan a lang patlang in cucu va tuah ti va kal i Jordan tiva vei sarih ding le a dam ko kha. Kha kha karlak khan ni khat zong um kho, ni hnih zong um kho, ni thum zong um kho men kal lo in te chim duhmi cu right the way kha si lem lo. Thaizing ah hmai thla hmai kum kan chim duhmi te ka hin thinghmui pa hi and touch the man I'm willing I said be clean te. Thinghmui pa kha Jesuh na damter dan kha a tongh te. Cucaah ka zawn ah thinghmui damter dan kha a tuahtu nih kan tuah dan kha a tongh an tongh tongh an herh a caan ah Jesuh nih taklinh kha si lawng si lo a tongh zong tongh te. Keimah cu kong Mathai Mark a ngan pakhat 40 thinghmui pa a hei tongh. Jesuh sinah cun thinghmui mipa pakhat a ra i a khup ai bil i na duh ahcun na ka thianter khawh tiah a ti. Jesuh nih cun a zaang a fak ngaingai i a hei manh i a hei tongh. Stop it, I says in the name of Jesus. I said, stop it. Be gone in the name of Jesus, I says again. Okay, hei banh i hei tongh te thinghmui pa kha zeitindah Jesuh nih action ti ahcun a hei tongh a thinghmuinak kha a thinghmui dan kha a hmai ma kut maw zei paoh ka si ko men te kha zawn khan a tongh an a tongh cun thinghmui va thiang te nawl a pek. Chim duhmi cu Jesuh action dan kha va thiang ti hlan ah a tongh ta kha kha ka chim duhmi. Cu tikah mizaw sin kan action tikah miphar sin kan action tikah khan kan tongh hmasa hna zong kha herh. Action ta hau, zei paoh kha action di ti kan chim duhmi te cu a tluanpi si ko tu i part 4 kan kalmi. Mark a ngan 4 39 40 thlichia daihter. Okay, hika zan he got up, rebuke the wind te thlichia kha zeikin dah daihter? A sik ti khawh, nawl a pek ti khawh, authority hman ti khawh, nawl a pek ti khawh, a bia thlah ti khawh. Ka hin tampi lak khawh si. Jesuh nih a bia thlah damter dih hna. Jesuh nih a bia thlah i khuachia nih nawl ngaih, thlichia nih nawl ngaih ti khawh, nawl a pek i a nawl an ngaih ti khawh, zeicahtiah amah tangah ummi an si. Amah nih a rul hna, nawl a ngeih hna. Genesis ngan 4 Kain le Abel ah khan te hmaichia rengrung ummi kha a upa Kain te Pathian nih a chawnh i Kain, ya na hmaichiat, ya sualnak kha nai ukter, ya zawtnak kha nai ukter, ya lihchim kha nai ukter, ya hrokhrol kha nai ukter, ya zu kha nai ukter, kuak kha nai ukter. Nangmah nih na ukmi an si te a theihter, a lung a fimter. Ka caah nan lung kan fimter hna, kan theihter hna. Zawtnak fahnak nak problem hi nangmah na ukmi an si, nangmah tangah ummi an si kha. Anmah nih ukmi dingmi na si lo kha. Cucaah na rebuke khawh hna, na sik khawh hna, nawl na pek khawh hna. In the name of Jesus. Amen, amen. Glory to God. Oh, khilama ka sisarama karo Christia makari. Mak ngam pakua 25 hnachet holh kho lo. Hnachet holh kho lo kha. I command you, come up of him and never enter him again ti kha. Holh kho lo hnachet te hna hi atu thlarau chia, unclean spirit, mei spirit pawl, thlarau khuachia rianṭuannak si ti a fiang cu. Hna lei hna hi holh kho lo te hna hi sibawi nih an damh kho maw? An damh kho lo. Hnachiattu tlaih khawhnak tu hna lawng an ben damh kho lo. Khuachia rianṭuannak si, khuachia rianṭuannak sibawi te nih damh khawhmi si lo. Cucaah ka zawn ah khuachia rianṭuannak a damhter khotu cu si le sibawi si loin Thiang Thlarau rianṭuannak, Jesuh nih ai kenmi ṭhawnnak, Pathian bia nih a ṭhawl khawh hna. A bia nih a chuahter khawh hna. A bia nih nawl a pek khawh hna. Bia tangah zawtnak vialte an um rih. Zeizong vialte tangah nawl ngeihnak tangah an um rih. Authority na neihmi ngan tuk he. Pathian nih authority an pekmi ngan tuk he. Part 7 kan nan nawl te la. Jesuh nih zultu a thlah hna zei bantuk authority dah pek hna. Oh, glory to God. Okay, cucaah ka run ah hin hnachet holh kho lo hi sibawi te nih damhmi si nih damhmi si lo, nawl ngeihnak ka nei a ti i a hmangmi pa nih damter khawh i ṭhawl khawhmi an si. Thiang Thlarau ṭhawnnak a tuahmi an si. Cu ruang cun dakaw Jesuh nih hin Thiang Thlarau a co i a ṭhawngmi cu i rawl zong ul i cuti kalnak si cu hi pawl tuahnak dingah ṭhawlnak dingah kalnak dingah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Luke a ngan sawm Luke a ngan 4 35, demon throw the man down ti. Khuachia damter tik hna khan, okay, I have homework. Luke 4 35 color te. rak rem te la. Then the demon throw the man down before them all te mipi hngai khan khuachia nih khan te a tuahmi pa kha thluk ta te zeidah kan pon duhmi atu ah crusade tampi kan tuah i an thlan cam in tlu tawn khi sermon ruk te thawngzam te tampi an tuah i a tampi kan Laimi nih te kan zoom tawn lo pastor kip le evangelist dang zong nih Zeicahtiah ka lei kan kal ve lo tikah te mah ken tuah lo ding Bible a ummi si cu Bible ummi na zumh ko kha come on Bible an um an tlu ti ko khuachia na thluk hna ti ko Jesuh nih Paul kha mei ceu na la tlu ko cu hihi khuachia nih hi pa hi a thluk ta ko cu a tengh ta ko cu hi Jesuh an tlaih lai zongah khan te Jesuh nih keimah hi ka si ti vawlei an tlu ko rak tlaimi ta pawl kha Ralkap zong khan tlu ko. High priest pawl zong khan tlu ko. Kai rami Jesuh tlaih rami pawl kha high priest pawl an tel cu. Biaknak lei i cawnnak le sangmi pawl le palik pawl an van hruai hna cu biaknak minung nih Jesuh kha. Cucaah chim duhmi cu tluk kha zumh lo ding, zum lo in um hlah rak zum. Bible ummi Bible ummi na zumh ko kha. Te cucaah an tlu bak. A chel cu thazaang a der i tlumi zong an um kho men. A chel cu Thiang Thlarau nih bawmh a duh hna i Thiang Thlarau thlukmi zong an um kho men. A cheu cu khuachia nei bakmi nih khan a thluk ta a chuah tak hna ti khawh te kha zong kho um kho men. Phun thum in ti khawh a si. Cucaah tluk kha zum hna seh. Na tluk tik kha na khuaruahhar la an tluk tik na khuaruahhar la Bible ummi si ti zong kha van show du ka duh i nan lung van fim u. Bible ummi si ko hi. Tluk a duh tluk a duh tuk i a va tlu i amah ning te thomi na khan um ve hoi ta khan kan um lai mi cu kan tuahmi kan thei tawn lo kan va tuahmi kan mumi thei lo kan tuahmi tam tuk ka ti lengmang mi cu si cu ka te ka i fiang hna seh. Thlarau nih bawmh duh i tlum in um, khuachia a thluk taktak mi hna zong um. Cun minung kha mit a chinh i dir peng kut thlir 5 minute 10 minute van tongh a lau i tlumi zong khan um ti a phun kha phun nih phun thum leng i um ka ca khan a zei va si ah Bible um mi si ko khan te zoom hna si te okay Luke angan panga hlei riat kul anga mizeng pa your sin are forgiving or to say get up and walk Ka zong na mak hlei nga 20 le nga 26 ah thlacam in an dir tikah na huatmi pa kha ngaithiam ta lo cun Pathian sinah khan thla cam te. Cun an sualnak kha na ngaihthiam sa pa nan ngaihthiam ve la ti na ngaihthiam na ngaihthiam lo na si ve la ti cucaah hi ka zong nih mizeng pa kong ah a zengmi pa kong ka lakmi cu te zawtnak phunphun kha zei bantuk zawtnak dek na dei I don't know. Hi ka zong Luk panga hlei rit 25 nih Jesuh nih A kan cawnpiakmi cu your sin are forgiving or to say get up to walk. Ni pha i put law lawi ti ma fawi deuh na sualnak kan ngaihthiam dah ti dah ai khat bak patria ka chim cang. Ding na damnak nai lak lai mi ngaithiam hna. Na boyfriend, ex boyfriend ka ngaithiam cang. Na ex girlfriend ka ngaithiam cang. Na va pa ka ngaithiam cang. Na va he nan ṭhen a rak in vuak lengmang ruangah na va kha zu a ding lengmang nan i ṭhen ngaithiam cang. Hua ti hlah. Kha ruangah na fa dam lo kha, kha ruangah na nu dam lo kha, na fa dam lo kha, an damnak an a zawmi an dam kho lo kha. Na pastor pa ngaithiam cang, na evangelist pa ngaithiam cang. Ngaihthiamnak ah damnak a um ti kha ka na fiang. Cucaah hi pa hi Jesuh an biaruahnak Luke nih a record thlu lo caah a fiangmi cu mi a ngaithiam lo kho lomi um. Cucaah na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti ma ol deuh, na ihphah put law kal cang ti dah ol deuh ti chim duh Jesuh na chim duhmi cu a sualnak kha a ngaihthiam caah ka ngaihthiam ve a damnak a hmu ti kha si ko. Mi kha ngaithiam hna law Pathian nan ngaihthiam ve lai i damnak na hmu la kha kha ka puanh duhmi ka chim duhmi. Na pastor pa ngaithiam ding in damnak a lak, evangelist pa ngaithiam damnak a lak, na ex girlfriend na bo ex boyfriend ngaithiam ding in damnak a lak. Whatever it is, forgive them and then you can have healing. How to get the healing it that's the one thing. Oh, thank you Lord. Glory to God. Ka rak lat rih lai. Atu ha ngaihthiamnak te. Okay, ma hnu bik si cang. Mathai pakua 27 29 according to your faith ti kan mitcaw hna pahnih mitcaw nak kong hnachet kong kan chim. a holh kho lomi kong kan chim, a pharmi kong te, khuachia tuahmi kong, a kut a zengmi pawl, a thi thawhternak hna, hika zawn hi mitcaw kan phan. Hi mitcaw pahnih hna hi David fapa kan zaangfah tuah te an au i Jesuh nih a va kal hnawh hna i do you believe with a deep a Biden trust that I am able to do this ti zumhnak belief system kong ah ka han a luhpi hna. An ka zum taktak maw? Ka damh khawh hna an zum kho taktak maw? Te whatever is what kind of disease you have, mit hna ka thisen ruh ka zawn ah hin cawnpiakmi cu mitcaw hna pahnih kong a chim zah in ka zum maw ti kha si. Belief system herh taktakmi zumhnak in damnak ding kan zumh a hau. Belief system ah na lupi hau. Hope and action na kalpi hau. Ka chim cang ka vei zakhat deng. Cuta na zumh hau damnak kong he. Jesuh nih mi a damtermi kha nangmah ca nai zumh hau. Zultu pawl nih mi an damtermi kha nangmah ca nai zumh ve hau. Jesuh min i damter hna kha na zumh hau. Si lo i nun khawh dam khawh hi na zumh hau. Misual nawl ngeihnak kong kan chimmi kha na zumh i nawl na ngeih hau. Ngaihthiamnak kong kan chimmi kha na zumh i na ngaihthiam hna hau. Na zumh hnu ah action. Ruahchannak na neihmi khan action. Tuah an in timi ning khan tuah law action. Thiang Thlarau nih kan bawm hram seh, Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh ti. Okay. Jesuh nih zeitin a si? Bawipa kan in zumh, na kan damter khawh an ti. Kan mit na kan damter khawh, kan hna na kan damter khawh. Kan ruh na kan dam, kan thisen na kan dam, zuatnak phunphun cancer na kan damter khawh, kan zumh an ti. Cu hna Jesuh nih nan zumh ning te cun va kal u, nan zumh ning te cun va lawi u, nan zumh ning te cun va it u, va tho u ti na kha. Cucaah na zumh ning tein na um lai hi, na zumh ning tein na dam lai hi. Zeidah na zumhmi si? What is your belief? Belief system part 1, part 2, part 3 tam tuk ka chim cang kha. YouTube ah rak kir ṭhan te, na rak zoh ṭhan te. Khrihfa sinak sawsawh in ngah lo hi, religion sawsawh in ngah lo hi, biaknak Sunday i pumh lengmang ngah lo hi, a zummi na si hau hi, believer na si hau hi, biaknak minung in zumtu na si hau hi. Ya kum 12 thichuak a damh ti na zumh, ya nang na ca na zumh lo. Chuahka mitcaw a damh na ti, ya nang na mit benh pawl kha na thlah ngam lo. Kha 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 kan aupi zumh damnak kong kan chim lengmang ti. Nangmah ca rak zum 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 zum. Jesuh nih zumh kong tam tuk a chim. Jesuh nih belief system tam tuk a chim. Jesuh nih faith zumhnak kong tam tuk a chim. Zumh kong a chim, zumhnak kong a chim tam tuk. Okay, kum 30 le kum 8. Kum 30 le kum 8 zawmi pa hi a action. Jesuh zong action, amah zong action, an pahnih in an action i damnak tlamtling an hmuh. Thu sawh ti hlah, it sawh ti hlah, ka ba na fak ti hlah, do something. Ke thari fak ti hlah, do something. Exercise tuah. Na dam lo nak khi ipi hlah, exercise tuah. Ka dam cang ti lo, dir lo, lam. Ka ka kan chim duhmi exercise, action. Ka zaw ka lu fak te hlah, ipi hlah, tho. Do something. Sing, play music, or listen sermon, or cook something, or take shower, or drink water or something. Right? I think you get my point. Cucaah action hna usih. Kan tang ummi an si, kan ukmi hna an si, kan chim khawh hna, nawl kan pek khawh hna. Okay, ending ka ti. Hi ka zawn te hi donghnak hi homework ka nei hoi te. John 5 6 9. Okay. Dam na duh maw ti? Kum 30 le kum 8 I don't know how long you sick. Atu hi ni thum zong na zaw kho, atu na lu zong fak kho men. Sizung na um kho men, na donghnak si lo, dam na duh maw Jesuh nih an ti. Dam te ding i tim, chuah te ding i tim, pha te ding i tim, tling te ding in i tim, whatever is. Zei bantuk thil paoh. Whatever. Rian ṭuan lomi na si maw, rian na kawl maw? Rian ṭuan ding hmu ding in it le tho zawm in si maw dam te ding in it le tho Thong chung min si maw chuah te ding i tim kha chim duhmi ral tu lio min si maw ral dih te ding in i tim Thantlang kan chuah ta kir te ding in i tim right kha bantuk kha kan lungfim hna si lungfim caan a cang Hebrew 33 kan donghnak Jesus Christ the same yesterday and today and forever. Jesuh cu ni zan nihin a zungzal in amah ning te si ko. Cucaah Jesuh hi healing a tuah tikah healing a tuah hlan ah a cawnpiak hmasat hna. Preaching a tuah hmasat, teaching a tuah hmasat, kha hnu ah atu i kan chim lomi healing nih hin zulh. Pastor te, evangelist te, ministry vialte, church vialte Pathian bia thlah hmasat hna seh. Salm 107 20 Pathian nih a bia thlah damter hna. Matthai 8:16 Jesuh nih a bia thlah i a damter hna, khuachia ṭawl hna, nawl a pek hna, a holhter hna lo, a tongh hna. Dai u tiin dai, kal u tiin kal, chuak a ti hna ta. Cu vialte nawlngeihnak a hman lan ah bia thlah hmasat. Kan Pathian zong nih bia thlah, Jesuh nih bia thlah. Cucaah hi ministry nih bia Pathian bia lawng te kan van thlah peng la. Bia lawng te Pathian bia tang kan thlah peng la. Pathian biatang ah zeizong vialte cozah Pathian biatang ah an um. Whoever is Pathian biatang ah an um dih. Cucaah Jesuh nih a damter dih hna. Jesuh ka hram rak phami a damter dih hna. Ziah na dam khawh lo, na tlolmi um. Na action bal lo. Action cang. Action it cang, tho cang, dam dingin it cang, tho cang. Na ban na thlir khawh lomi ka thlir cang. Na ke na kar khawh lomi kar cang. Na ṭhut khawh lomi ka ṭhu cang. Wheelchair ummi na si maw? Dir i zuam, thawh i zuam. Action ding kan sawm. Atu atu an action, a zawmi in action, nawl an ngai, tuah an timi an tuah, kal an timi an tuah. Okay, cutin si selaw, Hillsong. Okay, ka zawn ah kan donghnak bik ah kharnak ka van tuah lai. Cucaah ka zawn ah tuni damnak kong part 4 healing school Jesus heal them all tiah kan cawn khawhmi cu Jesuh nih mizaw vialte a damter khawhnak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak he a kal ti kha pakhatnak. Cun action peng. An mizaw hna vei hna kha rian a fial hna an tuah, hawikomhnak an tuah, rian an ṭuanṭi ti. Johan a ngan 5:30, Johan 15:5, keimah lawng kan tuah khawhmi nanmah lawng zong nan tuah khawhmi kan i herh veve ti mah khakha kan tlaiter. Cucaah Pathian bia kan chimnak, kan thlahnak ah, thawngṭha kan chimnak ah, study kan tuahnak ah, damnak ding thla kan campiak ding ah Pa, Fapa, Thiang Thlarau kan herh. Anmah zong an kan herh ve. Cu kan neih hna tikah, anmah he rian kan ṭuan tikah, an chimmi kan tuah tikah, an kan thlah duhnak kan thlah tikah, nawl kan neih tikah hi pawl ngandamnak hi a lo a lulu in hi vawlei um cangmi hi i lak khawh i tuah khawh a si ti kha Healing School Part 4 ah kan chim khawhmi si kan i fiang tuk ko la dah ka ti. Okay, kan donghnak ah peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Nan umnak cio ah ralram ummi, inn i ummi, rian i ummi, khual tlawng liomi, aho nan si khoi ka nan umnak cio poah nan cungah Jesuh Khrih nih a kan chiah tami amah daihnak kan pekmi a thar nan cungah tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak, nan pawcawmnak le tangkalei ah thluachuah hmu ko u. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.